Zay lamba tiako atao ataoko. Na jeune za, na vieille za, zegny lamba tiako atao ataoko. Legny tiako fa tsy legny tianao dinamboarazina anao. Bonjour tout le monde. Essa descadeada. Salut. Salut tout le monde. Essa descadeada. Kajabi. Merci. Bon, azadinhe, rendez-vous TSIKA, eto Mayotte. Efa tonga somantsara eto Mayotte, c'est depuis hier, rongmoine fatunga. Pourquoi tu mets des habits de jeunes? Tu es vieille. Pourquoi je mets des habits de jeunes alors que je suis vieille? Ça regarde qui ça? Ça regarde que moi. Zelamba tiako atao ataoko. Na jeune za, na vieille za, zegny lamba tiako atao ataoko. Legny tiako fa tsy legny tianao dinamboarazina anao. Ah. Oui. Ah, za kajy ndraiky rô. Legny tiako fa tsy legny tianao. Na lamban'ny jeune na lamban'ny MATOE vavy, legny tiako mahafinaritra za.
Jusqu'à za miala ambony tany eto le raha tiako fo ataoko fa tsy raha tianao dinamboarazina anao, je vais rajouter ça. Mazava donc zegny. Oui, za magnano direct. Olo mihitsy calme fa c'est pas moi, za ne calme fa le olo mampahigny za. Mila magnantsoro la clouson'olo, c'est pas moi qui n'ai pas calme, c'est les gens qui ne sont pas calmes. Ah bon? Voilà, il faut les remettre à leur place. Jamais. Oui. Jamais no fa jamais no ano tsumay sa ono ban ya. Jago mditay no gano okay stop. Calme stop. Yima zama zane calme blanco, yima ra tsumpa calme za jeudi za calme. No mande franchement de début. Mais là no mai de calme. Marsa. Calme. Voilà. Isangana dako ivulagna olo ndreky na tianao na tsy tianao zegny raha tiako ataoko, anao fa tsy tia raha ataoko miala hato zegny mazava fagna izy. Coucou nahitana tsara junior, bisous anao koa. Commentaire an'olo tsara valiako tsara, anao koa fa midega atao dega koa ataoko. Anao karaha zegny samby ataoko. Tiako azala azafady edy za mba magnano raha hely saraiky. Ya ok. Voilà. Kofa samby dega koa. Kofa ka tsara samby kofa mivulagna raha tsara valiako raha tsara. Kofa mivulagna raha tsy mira tsy mazaka kritika. Anao koa mibogno sa eo koa. Anao koa fa mazaka kritika koa tova koa ninao hagny. Sana robo ko vulvulagnin'olo haty ty. Kofa mivulagna za vulagno kokoa zegny point c'est tout. Samba mifaigna anazy ta dérange. Kofa tsy mety aminao lamba ataoko ataova lay mety aminao fa lay mety aminakahy fo ataoko. Zegny. Na ibonginy za na itetiny na ibonginy magneraka ny lalagna na tsy sikigny lamba magneraka ny narabe zegny tiako atao ataoko. Mazava. Ko za ndraiky. Merci Daniel. Ivigna anao miverina mbola tsy e. Zegny tiako atao. Legny tiako ataoko. Satria fahignana anakany fofokaigna anakany miaigna aminany fa tsy nino. Mazava donc. Kofa tsy tahita za eto tsy miditra ato, tsy miditra amin'ny direct eto ty. Milamigna edy fahignana anao. Bako volagna raiky mazava, matoe vavy magnano mini-jupe aza rarahigna koa tsy dadinao niteraka anao. Matoe vavy magnano mini-jupe aza rarahigna koa tsy dadinao niteraka mamanao na niteraka babanao. Mazava. Zegny. Antonia, tsara anao io tiako. Merci beaucoup. Donc voilà programme antsika ho anareo zay eto Mayotte. Ity ny affiche. Vendredi 22, c'est-à-dire aujourd'hui, MJC de Kanikeli, 20 € prix d'entrée. Samedi 23 décembre, 22h à 23h à Djaoudji, l'abattoir festival. Et puis de minuit à l'aube, le loft Mamoudjou, c'est-à-dire demain. 20 € prix d'entrée. Dimanche, Lambic Gris, Tahiti plage, 20 € prix d'entrée. Voilà, Zeni, programme antika. Voilà. Azatej chambatsis dikany, tu es toute belle. Il y a tout quoi trop l'autre d'apprendre à me dire.
isan'andro ndraiky drako zegny fo mihetsika raha ataonao la anao fa matoe magnarakarah ty mihetsika raha la olo matoe madrako tsy manana droit miaigna ambony tany ty olo koa fa matoe zay tsy manana droit miaigny fekiny mihetsika raha ela anao fa manana zafa magnarakarah ty mihetsika raha ela olo ty zegny izy koa fa manana zafa magnano karakory magnano karaha ty feky doko mandeha tsy mila mihetsiketsiky tsy mila magnino tsy mila magnino riavako karaha mpanahy kamozana zalahy zegny fondraiky drako tsy efa mazava aminareo matiko sambola amin'ny fiainagna anany midira eo boka niany fa mahazo tsy mitsitsy aminareo legny tia za tiavo legny tia za tiavo legny midega aminaka mba meza koa pake mezanareo olo mba mipody aminareo any koa zala amin'ny tsara nivolagna anareo raha ataoko fo ataoko anareo sahiragna mafana rohonareo jiaby ndraiky tratranareo jiaby ndraiky termosy an-tratra bisous Edwin, bisous Angelina, bonjour Angelina Ricky, bonjour. Atau baratin no fahingatitsis mandragina fazay antegna da confianina ty gwada kon tegna magnano raha ty tegna ndraiky da kotakely olo mahagaga anao tsy nandeha nagnasaha olo ro fo miprovoky anao beka anao agnasaha ro anao ko amizay magnasaha atao olo tsy malala fomba ko anao igny atao olo tsy magnaja tegna ko anao igny nefa volagna fo mahazantena ko fa magnano raha tiany fa igny dene zala habiny anareo io agny donc parfait ty amin'ny fiainagna anareo parfait parfait asa agnano karakory feky tianareo sikinantegna ty agnano robo lava be isan'andro tsy vitako drako anareo koa zegny tianareo taova amin'inareo amy hegninareo fa za tsy maintsy raha tiako fo ataoko hegninakà mbola henjagna hegninakà mbola mitana za tsy maintsy magnano raha tiako fenakà tsy malazo fenakà tsy cellulite za mbala mety magnano short ataoko short voilà lera nisy tsy mety magnano short agny haiko fo koa tsy magnano short tsika ty tsy miaraka teraka drako koa tsy miaraka ho foato koa sambola amin'andra fatesana comme commande fiainagnan'olo eto drako comme commande anao zegny hoe mbala magnano zegny hoe anao zegny hoe mbala magnano zegny hoe laisse tomber laisse-moi tranquille courage toujours belle zéro fanafidiny conteneur araiky baka misy livraison gratuit zegny mila jaloxine ya anareo mivolagna za matoe anareo mivolagna za antobava anareo message nareo feno en boîte ao mandeha midiridragy za ty aza midiragy matoe vavin'olo mandeha midiridragy matoe vavy aty aza midiridragy matoe vavin'olo fananagna tompiny matoe vavy aty eto anareo magnano magnaratsiratsy agny anareo amizay mandefa message privé agny mandeha midiragy za Yes, Lady Boss, you wrote this morning magnano raha tiany fahignanandreo io fo andreo jery fa fine fa magnamera za zo fa magnapofoka ko fa magnamerde zaho
Sérieux, fiainana mandalo ty. Kofa magnapofoka zanao poafa koa. Ya. Koto za fa nagnambara raha koa tsy tianao atao aminao aza atao amin'olo. Ampodiko aminao koa, retour à l'envoyeur. Mama boss, Fanirisoa, merci beaucoup. Courage. Zany za tsara mvolagna za tanora. État d'esprit nakany ndraiky jeune. Tsy mvolagna za tanora. Tsy mvolagna za tanora. Zany tsy le hoe MATOE halako tsy agny fa le olo mikomakomanda za amin'ny lamba andeha ataoko. Anao mitaonanao mbala magnano lamba karaha io igny le tsy mety aminaka. Anao mitaonanao mbala magnano short, anao mitaonanao karaha zegny, anao misy zafy mbala agny le mampagnigny zaho. Bénédiction drako tena nahazo taogno zegny, bénédiction boka amin'ny Zagnahary. Anao mitaonanao, anao wow. Laisse-moi tranquille un peu vivre ma vie, quoi. Bon, voilà, coucou Yolara de Dubaï. Une va voir à Dubaï. Oh, j'ai dit que je vais faire de Dubaï. Je vais faire un malala. Soragna Zagnahary koa navy amin'ny taognonao io la karaha io 18 ans tsy merci beaucoup. Voilà. Drako problème antsika gasy ty. Problème. Ro io doko problème ro tsy tian'ro feky doko ro hatoe. Halan'ro drako kofa MATOE ty olo kofa nisanjisanjy anao nahazo azo taogno nisanjy. Anao kofa nisanjisanjy anao kofa anao kofa afa bebe taogno na tokotoky tegna. Anao kofa bebe taogno anao mbala magnano sexy. Ro jiaby misangotro karaha ty aminao ro karaha parasite. Karaha tsy haiko nino. Karaha kakaboka agnaty ala. Nisy nino drako misy nino. Za drako misanjy amin'ny faigninanakano ndraiky romotro. Mahagaga zaho. Za magnano sanjy tiako atao drako anao ndraiky romotro. Anao ndraiky romotro anao en colère. Mahagaga za retigninao io. Mitahano aminaka ty misy fanafody maro. Afaka magnano livraison gratuit. Tsy normal anao. Navadiko fotsiny volagna za tianao ndeha volavolagna za. Zadadi be maquillage azararai koty dadinao. Zale matevavy volagninao. Ami avocado bonne année, Amizay Jalixi. Dikanoe, Malagasy, TSIKA Yes, bon, narombela comme ça, karakarazegny programme ty, eto Mayotte, 3 jours successifs, 3 jours non-stop.
ambiance livraison ambiance zegny raha diagna tiagna ny livraison ambiance bako tsy magnano raha tapany fa ambiance marigny. Voilà, expérience fa misy expérience mikonty. Voilà, izy koa ndraiky ambiance fo amitsika ty misy azy tegna misy le ambiance. Viavy tsara hely misy rizika mangalaza. Oh, merci Brésilia Beck, merci. Inch'Allah, alhamdulillah. Yes. Bon, allez, bye bye atsika jiaby. Ampodiko ndraiky programme vendredi 22 MJC Kely, samedi 23 Djaoudji Abattoir Festival, samedi 23 koa le Loft Mamoudou, dimanche 24 Tahiti Plage Lambic Gris. Voilà, 20 € prix d'entrée amrajabi tencemena ayona edge fa karati quoi. Nely ya tsy azo koa ndrako zada ko nahazo togno ro ndraiky mangagna aloha ino karaha tsy azo. Bon ino koa ya niany 5000 ariary 1 € am tap send taux d'échange niany agnabo marigny. Donc hoanareo magnararota magnadefa vola fa tsy sanandra karaha zegny niany ty fo 1 € 5000 ariary. Anao koa magnadefa vola zegny niany ty am tap send 5000 ariary ny taux d'échange, 5000 ariary ny taux d'échange am tap send. Bako anao koa hoe magnadefa vola première fois anao nagnandefa vola am code promo mena mahazo 10 € de bonus anao am code promo mena en premier envoi. Voilà, mahazo 10 € de bonus anao amin'ny premier envoi karaha zegny. 2024 zay mangataka mba miteraka aminareo magnatika am'Zagnahary Inch'Allah. Merci beaucoup amijoro tsara misaotra tahignaratsika jiaby avako. Voilà, 5000 ariary anao koa magnadefa vola andraniany ty am tap send 5000 ariary, 5000 ariary. Bako mahazo bonus de 10 € koa anao am premier envoi am code promo mena, am code promo mena. Voilà, zegny koragny. Au revoir, bye bye atsika jiaby tahignahary aby atsika jiaby. Miraro soa atsika jiaby mba ho lava velogno ambony tany tsy arofo tsy ararary. Bye bye à tout le monde.